beautiful is back. Beautiful! Ou te fiafia e ofo alofa ma ou faafeiloai atu i le faafofoga ma le maimoa o le tatou atunuu i lenei foi aso Faraile. Malo le pale, malo le onosai, tautai ae. Ia, o lea foi ua ae faiva o lenei vaiaso, ia, i galuega foi ma tiute, aemaise foi o faatamasoaliiga sa feagai ma le atunuu, ia, i so o se tafa lava sa faapena ona fai ai foi galuega aemaise foi o tiute fale faigaluega e oo lava foi nai fanau aoga, ia, i aoaoga, ia, malo lava le onosai. Viia le Atua, o lea ua tatou tini taunuu, ia, i le Aso Faraile, taualuga ai foi le tatou polokalame o le Tautai Ae, ia, e pei ona masani ai mai lava le Aso Gafua seia paia lava, ia, le Aso Faraile e pei ona i ai lenei afiafi. Ia, e manatu foi, ia, o le vaiaso lenei, ia, o se vaiaso pisi, a o tapenapena ai, ia, mo le faamanatuina o le aso, ia, mo nai tama e pei ona i ai foi lenei Aso Sa, lea ua lumanai nei, ia, ona tatou faasaga atu ai lea i le tatou long weekend, ia, po o le faaiuga o le vaiaso umi, ia, lea faatoa toe ae galuega, ia, i le Aso Lua, le aso malolo, le aso Gafua, ia, mo le aso o nai tama e pei ona i ai, ia, le Aso Sa o le vaiaso lenei. Malo lava. Ia, faatalofa atu ia te oe o lea ua faapena foi ona e maua mai le tatou faasalalauga ua e taunuu i lou aiga. E manatu, ia, sa lelei lou vaiaso, ia, mai lava i le Aso Gafua, ia, seia taunuu mai lava i le Aso Faraile. Ia, e le gata i lena, ia, e faatalofa atu foi i le Ia, i latou foi ia lau faigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, i susuga i faafeagaiga taulagi, ia, aemaise foi o faletua, ia, o i latou foi o lo o feagai ma le galuega ma le tautua le auaunaga 24 itula, pei ona i ai ia si vaega foi lea o le Ofisa o Leoleo, ia, o nai fomai, ia, o tamaitai, aemaise foi o alii tausimai po o tatou nurses, ia, o i latou o le aufuimu, EPC, ia, ma isi auaunaga moomia i totonu o le 24 itula. Malo le toa, malo le tau, malo foi le onosai ia te outou. Ia, o le, o le aso, ia, amata mai lava i le Aso Gafua seia tau mai i le aso. Ia, o le tulaga o le tau ia i Samoa nei, ia, ua fai lava ma toulu nai uaga, maua foi le avanoa e faasusu ai a tatou faatoaga, ia, o i latou o lo o feagai ma na foi atinae. Ia, o se malu, e faamalu ai foi latou ia, aua ua fai foi sina vevela o Samoa i lenei vaitaimi. E ui lava e palasi timuga, ia ae ta te faalogoina lava le vevela ma le mafanafana o le tau. Ae viia le Atua, ia o lea ua maua foi nai maulu nei ia ma nai timuga, ia e fesoasoani ai foi i le tulaga ia o lo o i ai le galala latou ia o le eleele, ia aemaise foi e aoga foi mo le fofoga taumafa. Ia o le taua lena, ia o le tulaga e pei ona i ai, ia le tau lenei. Ia ua masani lava foi tatou Samoa i le tulaga e pei ona i ai le tau. A o le i seeloa le tatou polokalame, ia e ao lava ona faailo foi ma faamanusina le agalelei ia o nai o nai a tatou sponsors ia po o nai a tatou lagolago autu ia e pei ona i ai le tatou polokalame lenei. Ia amata mai lava i le Aso Gafua seia paia mai le Aso Faraile. O le mea moni, ana leai la outou lagolago ia ma la outou tauau lagolago mai i le tatou polokalame, ia e le mafai ona outou maimoa i mea o lo o tutupu i Samoa, a e le mafai foi ona outou maua lenei polokalame o le tautai ae. Ia faafetai atu ia i le tatou Tasi Market, o lena ua toe taliu ia le afioga foi i le Pule, le susuga i le Faafeagaiga ia Toleafoa Tupai Lavea, manaia foi lea na maua le avanoa ia matou te feiloai ai ma talatalanoa foi nei i Samoa, ia atonu foi o lea ua i ai foi nisi o faamoemoe ma fuafuaga ia aua foi tatou tagata i Samoa nei ina ia maua lava le avanoa ia e agai atu ai ia maua nai galuega i totonu ia o Niu Sila i le tautua a le Tasi Market ma isi ona auaunaga ia aua le tausiga o tatou aiga aemaise foi se avanoa mo le aufaifaatoaga i nei i Samoa. Faafetai atu i le tatou The Colour Shop Limited i Namatafele. Na sa e mai mo le taeao lenei, ia, sa faapena ona agai atu ai le tautua a le Blue TV ia Samoa nei, ia, le fetalaiga ia Asiata. Ia, ma asia foi ia le nofoaga lea o lo o i ai le tatou faleoloa mo vali eseese. Ia, pei ona i ai vali o fale, o vali o taavale, ma isi oloa eseese lea sa ou matau atu ma matamata atu i luga o le tatou live, ia, tai pei o oloa foi ia tau faatoaga, pei ona i ai ia agaese, ia, o tulaga i mea o o mea foi o tapoleni, ia ma isi lava mau oloa e aoga mo i latou le aufaifaatoaga. E taua tele lea vaega ina ia silafia o i latou e fai koga koko, lea na ou vaavaai atu, ia o lo o fai ia, o lo o i ai a latou lou koko, a, o isi ia mea taua o lea ua amata ona toe faatulai mai ma toe lalaga mai ia le tulaga o i ai tatou a foi, tatou faatoaga koko i Samoa. Faafetai atu ia Christian aemaise foi o le latou pulega, faamanuia atu ai ma le Aso Sa Tama ia i latou uma lava i le auaunaga lenei a le tatou Samoa Colour Shop. Faafetai atu ia Dora, ia aemaise o le pulega a le tatou Maota o Samoa Service Station. E le gata lena, faafetai atu foi ma faamalo atu i le auaunaga a le Pacific 40, ia le Afioga ia Leaupepe, ia o lo o i inei i Samoa ia le Afioga i le Alii Pule, ia le Pacific 40 ma le Talofa Vatu, faafetai tele mo la outou lagolago. Ae o lenei foi afiafi, fiafia e faailoa atu, ia o lea foi ua i ai se isi o tatou paaga fou, lea ua logoina mai, ia ua fia tuu mai foi lona tauau. Ia, o le mea lava nei, a, e pei lava ona ou fai atu, ia, o le a se mea foi lele matagofie ma lelei ma fia faalogologo i ai, ia, e atili ai ona fia agai mai i latou e lagolagoina lo tatou faamoemoe. Faafetai atu i le kamupani lenei a le, a le Property Brokers and Realty Samoa. Ia, o le auaunaga lenei, e le gata i Niu Sila, ae foi lona lala i inei i Samoa. Ia, o le auaunaga lenei, ia, e fesoasoani foi lea mo i latou le au faatau fanua, a, ia, o i latou e tausaili ni o latou fale, a, ia, o vaega uma o le a faapea o lea e fia tulei lou fanua, ia, e mafai lea ona fesootai le vaega lea o i latou e i ai le tomai faapitoa, ia, latou te fuaina le tau ma mea faapena, fai le survey ma, ma fai le tau o lou fanua ma vaega faapena, e oo foi i lou fale, a. Afai foi o fia saili sou fanua, e mafai foi ona e alu i le vaega lea ma fesootai i le vaega lea, ia, i le numera lea o le 021 0820 5466. O le numera lena i Niu Sila. Ia, po o le tatou imeli lea o le property brokers realty and realty at gmail dot com. Ou te iloa, ia, o le a faapena ona tuuina atu i luga o le tatou screen nai contact na. Ia aua lava le silafia o le tatou atunuu. E ui lea, ia o nai a tatou sponsors na, ia lea ua mafai ona faailoa mai. Ae o sina auivi a o le i agai atu i le tatou malologa o le tatou polokalame i le aso. O le aso, ia, o le a tatou talatalanoa ai, e i ai le fesoasoani a le, ou te iloa ua tau silafia foi nisi o oloa foi e faatau, afai o oe na i Niu Sila masani ona e faatauina se fanuu po o se suauu, ia e fai ai ia meaai ma mea faapena, e tu ai i luga le igoa lea Serenity Oil. A, ia, e i ai la le, le faamoemoe o si vaega lea, ia, ua le gata ina atinae latou lava pisinisi, a lea foi ua latou tilotilo e fesoasoani i nisi o le aufaifaatoaga koko ma a, koko foi ia, sorry, faatoaga mea o, a foi o niu, a, lea o lo o fausia ai le tatou fanuu ma le suauu. Ia, lea o le a tatou talatalanoa ai. Ia le gata i lena, tatou talatalanoa i au tapenaga i ai le Aso Sa Tama, ae laualuga o le aso o le a maua ai se tasi, ia, e manumalo le tatou sei, o le tatou ticket mo lou agai mai i Samoa, ma lou toe foi atu. Lona uiga, e te maimoa mai pea i le tatou polokalame i le afiafi lenei, o le a fai ai le tatou vili. E fai atu lava i luga o le tatou polokalame, ne i mea ane ua e fesiligia faapea, pe i ai le sei a le vaega lea na fai i talaatu ananafi po o le vaiaso na tea nei. Leai, lea la a outou maimoa mai lava, e i ai le upu foi lele faa-Peretania o le transparency, a, lona uiga, e te vaai mai lava e kilia lava ma manino le matou tautua ma le matou auaunaga. Ia tou tilotilo mai ma tou molimau mai, leai o lea matou te faatino lava i le tulaga e pei ona masani ai. Ae taliu atu i tatou malologa, ona tatou taliu mai lea, faaauau le tatou polokalame o le tautai ae nei afiafi o le Aso Faraile. Afai e te moomia oloa mai Samoa ma nisi o atumotu o le Pasefika e pei o Fiti ma Toga, e na o le tasi lava le maketi e te moomia, le Tasi Market. Tasi Market, e le gata i fua o faatoaga, e maua foi i'a, fee, ma isi meataumafa mai le moana. E pei ona ou fai atu, e te maua uma oloa mai atumotu o le Pasefika. O le talo lea e te silasila mai ai, numera tasi lea o lo o sapalai mai le atunuu o Fiti. Tatou talo Niue foi ia i aso ia. Maua foi le umala mai Toga. E le gata i lea, mo i latou e fiafia i le tatou tama o le fai, e te maua uma lava i le tasi maki. Ae faafefea tulaga o faalavelave? E sao lelei, e maua tatou pusa pisupo, tuaiga lelei lava lea o le pama. E le gata foi lea, maua pusa moa i so o se tuaiga sizes. Faapea foi la tatou pusa siusiu pipi. Ante mai ngā ka pusa siusiu ngā faamolemole. Faafetai. Tama ia mo faalavelave, le gata foi lea o pusa peepee i le tasi market. E maua foi ipu mo faalavelave in bulk i le tasi market. Ia lena Samoa, a maea la ona fai uma lau faatau i nei i le auaunaga a le tasi market, aua ne i e tuumuli, ae alofa i nai o tatou aiga i Samoa o lea e feagai ma le Koviti. E i ai foi le latou auaunaga ua taua o le MoneyGram, e lafo ai tupe mo aiga i Samoa e le gata o nisi o atumotu o le Pasefika. E tasi lava le nofoaga e te faia ai tulaga uma nei, le tasi market, faleoloa i Massey Road i West Auckland, ae le gata i Leo Papakura i South Okilagi. Can you be my wife? Sora and I am from South Auckland, Manukau. I attended Auckland Girls Grammar and now I am here at OCA. My dream is to help Pacific Islanders build affordable homes. I came across OCA on Facebook and I saw that it was more hands-on. Now I'm here, gained a lot of knowledge, gained experience on tools. Something I was amazed about was the floor plan. Once you build and then you look back at the plan makes sense. So there's something I learned from OCA was how to read plans. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Monteville. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Ia, malo lava le onosai toe faatalofa atu ia te oe lena faatoa maua mai le tautua nei ma le tatou polokalame le afiafi lenei. Ia, o lea te silasila mai, ia o lea ua lau telefoni i lou lima, a ua le i agai atu se i tatou talatalanoa i nisi foi o mea o lo o tutupu, ia, o i lenei vaiaso ma lenei aso, ia aemaise foi o lenei vaiaso pisi, i le tulaga o lo o i ai le tatou Aso Sa o Tama lea o loma nei. Ia, o pei ona ou fai atu, o le aso se aso fiafia. Ua fetaui lelei lava le aso lenei ma le tulaga o lea e i ai le tatou faamanatu o le Aso Sa o Tama, o le aso lea e fai le tatou sei. A o le i tauaina atu la le tatou sei, e faaiu lava le tatou polokalame i le afiafi lenei i le tatou sei. O le sei foi, o le a fai lava tuusao atu i luga o le tatou tautua lenei, ia ma le tatou show i le afiafi lenei. O i latou nei, ia, lelei ona toe faafofoga mai. Afai o lena faatoa e maua mai le tatou polokalame i luga o le tatou TV i le afiafi lenei, ia e faafofoga mai la, faafofoga manino mai lava. Afai foi o oe lea e te faafofoga mai ae te faafofoga mai o lou, o le, le igoa lea o le a ou lauina atu e te tauaiga i ai pe e te silafia, tago e siaki, vili i ai, faafofoga mai ia i le tatou polokalame. O i latou la nei, o Fuatino Iosefa, o Sharon Elisaia Salea, Janice Apoiliu Ete, Filipo Lopaoo, Mere Aua Paau, o Faasoa Loelu, o Malia Kalameli Tuala, o Tuni John Sene Afaese ma Salu Lavea. Lelei ona toe faafofoga mai, Fuatino Iosefa, o Sharon Elisaia Salea, Janice Apoiliu Ete, Filipo Lopaoo, o Mere Aua Paau, Faasoa Loelu, Malia Kalameli Tuala, o Tuni John Sene Afaese ma Salu Lavea. E ala ona ou lau atu i le vaega lea, pe afai o lena ua e maua mai, ia tumau mai pea lau faafofoga ma lau maimoa i le taimi lenei seia oo lava i le faaiuga o le polokalame. O i latou na lea o le a fai ai le tatou sei. Ia ona ou fai atu, afai e te silafia, na ua e faafofoga mai e tau aiga i le vaega lea, tago e vili, afai se makamaka age le Blue TV, a, lea ua sau, lea o le a sau le sei, a, o e na lau mai lou igoa. E ui lea, o le a tatou see i le, o lea ua faameaalofa, fai meaalofa ia le vaega foi lea le Serenity Oil, Serenity Oil. Ia, o le, o le, o le faalapotopotoga lea, po o le pisinisi lea, o i latou nei o lo o latou taulamua i le faaaogaina lea o tatou suauu popo, ia po o tatou popo, ia lea e faaaoga maua mai i tatou toganiu i Samoa. ia ona latou fausia ai lea o le products po o le oloa lenei, e i ai le tatou suauu foi lea e avatu i fafo, ia fai ai meaai, ia aemaise, ia o ai foi latou e eseese foi nisi o latou oloa e faaaoga mai le popo, a, ia ae pei o le latou lava ia lea vaega o lo o ave i ai pea le latou faamuamua o le tulaga o le suauu popo. Ia, lea e i ai ia galue faapaaga ma le vaega lea o le Pacific Oil. O lea la ua ua aumai nei, ia, ua manatua foi tatou le aufaipisinisi, ia, e pau lava lea, a, e fai lava le pisinisi ia ia lelei. Ae o lea ua foliga mai, ua ese foi le tulaga lea ua tulai mai ai le Serenity Oil. Ua le gata ina fai le latou pisinisi, a o lea foi ua taumafai ia e fesoasoani e faasoa atu ia le latou vaega foi lea o mea ua latou maua e fesoasoani ai mo isi aufai faatoaga niu. O lea la e i ai mea o mea o meafaigaluega e pei o uilipaelo, ia o mea e fesoasoani e faatino ai ia le atinae lenei o niu. Ia o le vaiaso lea na tea lea na fai ai ia se tufatufaga vaega nei o mea meafaigaluega i le motu tele i Salafai. O le aso, ia lea ua faatinoina ai foi le faamoemoe lea na fai e le tuutuu le loloto. Ia e tufatufa atu ai ia ia meafaigaluega pei o uilipaelo, ia o isi mea na o agaese se i tulou, ia mo i latou le aufaifaatoaga niu, ia fesoasoani ai foi i lea faamoemoe. Faafetai atu ai foi ia Lupe, ia aemaise foi ia le latou foi vaega, Lupe Kapisi, ia ona o le faamaite i mea lelei, ia e fesoasoani ai foi ia i latou moomia le fesoasoani, ina ia taumafai ai pea le atinae lenei, ia o niu, ia ma le tulaga o lo o i ai le suauu i totonu o le tatou atunuu. O le vaiaso lenei sa tatala aloaia ai ma ma foi ma ma launch a ia ma faapena ai loa ona fealuai le vaa lea e taua le tug boat. Tug boat o le mea o le vaa toso vaa a ia e tusa lea ma le $5 miliona, silia ma le $5 miliona tala ia le tau aofai o le fesoasoani lea na faatupeina e le Faletupe o Asia le Pasefika. Ia o le fesoasoani la lenei, O le vaa lenei, ia, o le a fesoasoani i le tulaga foi lele, afai a i ai se vaa tele lava e taula i gataifale o Matautu po o i inei i Samoa, ia ona alu loa lea le vaa lea e toso mai uta, a, taumafai e toso mai uta ina ia mafai ona, ona taula, ia, i ina i le gataifale o Samoa, aemaise lava i le taulaga vaa lea a Samoa i ina i Matautu. E le gata i lena, ia e mafai foi ona fesoasoani foi lele e alu e toso i fafo se vaa foi lele i lona alavaa pe a faapea ua uma ona load se uka foi lea aemaise o vaa container ma tulaga faapena. Ia o le fesoasoani la lena o le vaa lena e taua e tatou o le tug boat. O le igoa o le vaa o le Sa'u La 60. Sa'u La 60, la ua faaopoopo i ai le 60. Ia e fetaui e pine ai foi le faamanatuina o le 60 tausaga o Samoa o lo o i ai lenei tausaga. Ia, e le gata i lena, pei lava ona i ai le mau tauave foi lea i si o tatou Malo, o le mea e lelei i Upolu, e lelei i Savaii. La ua tatala ia le ofisa a le tatou Matagaluega o Galuega Tetele, aemaise o atinae ia a le tatou atunuu, le Ministry of Work, Transport and Infrastructure, i ina i le motu tele i Salelologa. Ia, manatua foi o Salelologa, ia o Salelologa o le taulaga lea o le tatou motu i Salafai. Ia, lea la ua tatala ai ia le tatou ofisa lena, ina ia mafai foi, ia manatua foi, ia o le tele ia o galuega a le tatou Malo e fai i Salafai. Ae te iloa le mea lea e tupu, e tele galuega i Salafai, a o process uma ma mea uma e faatino nei e le ofisa nei, aua na o i inei e i ai le ofisa. E leai se ofisa i Savaii sa i ai. Ia, lea la ua tulai mai lenei faigamalo, ia ua manatu, ia faafaigofie le galuega, aua ne i toe tau fai malaga mai i i e fai lea mea ma lea mea, ia a faapea e i ai se auala galue a se nuu i Savaii e fia fai, ia o ifo sao i Savaii faaulu le latou talosaga. A, ia, e le ma le mea lenei o le tau toe tauasa mamao mai lava i Savaii, ia i nei Upolu, ia uma ane, ia ua matua tele lava galuega e faatino ma le taimi. Ia, o le vaega lena, ia, lea foi sa momoli ai ia le faafetai, ia, aemaise foi o le lagolago, ia, a le Afioga foi i le Minisita ia Olo Fiti Afoa Vaai i le atunuu, ona o lea faamumu, ia, o la la ua ea le pologa latou ia o Savaii, ka u le malaga mamao mai, ia, tau submit le application o se, o se a foi, o se auala galue po o a ni auala e faatino, ia, lea ua tele lava le avanoa, ia, e maua ai lena faamama-avega a le motu tele i Salafai. Ia, ae o le aso lea sa matau atu o lea na fai ai le faauuga a le tatou Iunivesite foi o le Pasefika i Saute. O le uluai faauuga lenei, talu mai le 2019 lea sa tata tapuni ai tatou borders. Ia, 2019, 20, 21, ia na fai a tatou graduation foi ia taua online graduation. ia lea e fai faaaoga le digital platform a. Ia, e le i mafai, ia, na o le sau ai i luga o lou aka, ia, o oe lea ua e faaua, e le i mafai ona o atu tagata e faaula oe. A, a o nei la, ia, lea na fai ai le faauiga lena, ia, e tele nai faailoga, ia, pei ona i le Masters in Administration, ia, o tulaga tau agriculture, o tulaga tau business management, ia, ma isi lava mau faailoga tetele. Ia, aemaise la o le mataupu tau loa. Tua ia o i le USP, le ave ai ia le mataupu faaloia. Ia, lea na faauu ai ia nisi o i latou, ia, e pei ona i ai le aso. Ia, e momoli atu ai foi le faamalo i alo ma fanau ua mafai ona, aemaise foi o nai tinā ma nai tama, aua o mea moni, e i ai foi ma nai tinā ma tama, ia, o lea na faauu. Afai foi o lea ua e faauu i le aso, ia, o se meaalofa lelei nei mo tama, a, ia, ia aemaise le Aso Sa o tama. Ia, ua talanoa i le faauuga, a o le aso foi na faauuina aloaia ai le Ao o le Malo o Samoa, Tutoatasi, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua. O ia lea, lea ua avea nei ma Faauluuluga Aoao, po o le Chancellor, ia o le Universite o le Pasefika i Saute. E uma atunuu lea i lalo o le USP, ia lea ua faauluulu ai ia le Afioga ia Tuimalealiifano. O le faiga o le mea lea, e tai 8 tausaga, ia ma faapena ona meimei foi lele i atunuu lea i lalo o le faamalu o le USP, ia avea ma Taitaifono ma Faauluuluga. Lea la ua oo mai i Samoa, ia ma ua oo mai i Samoa, ia ma o lea ua filifilia ai ma faaofuina ai le Afioga i Le Ao o le Malu o le Malo o Samoa e avea ma Faauluuluga Aoao, ia o le tatou, o le tatou Universite o le Pasefika i Saute, pei ona i ai nisi o atunuu o le Pasefika. Ia, sole leaga o le, le a foi le igoa, o le vaiaso o le Aso Sa Tama, leaga o lea ua Aso Faraile foi matou. Ia, ou te iloa e tofu lava tatou ma le meaalofa, o le a lau meaalofa lena ua ave? Ia, o le a foi lau meaalofa lena ua e fuafua? Tele lava mau meaalofa e ou te faalogologo i ai ma ia, o isi lava ia o nai fanau ia ua tapena le ofu, ofu o le toeaina. Ia, o le isi, ia ua faatau se taavale. Ia o le isi, ia ua faatau ia ni mea foi ia iloa e, e faaaoga e tama i aso uma. Ia, ae i ai lava le meaalofa foi lea e tele lava ina mafi ai tatou lau aoaoga. Ia e pei o tulaga ia lea ua e faauu, ia o isi ituaiga meaalofa, ia o meaalofa tupe, ia o isi meaalofa, ia o fai mai o le meaalofa o le usitai ma le alofa. Ia na ou tamaitiiti mai lava o fai lena meaalofa i la vaitaimi, a ia, ioe, ia e leai se taua o le, o le tele o meaalofa, e taua tele lena meaalofa a pe afai o oe e tamaitiiti aoga, usitai ma alofa foi i le tama. Ia, ae leaga foi o le vaiaso lenei lea sa fai ai le tatou, e pei ona ou, lea foi sa maimoa i ai le tatou atunuu, na, na maua le avanoa matou taamilomilo i le taulaga, na faatalanoa ia nisi o, o nai tinā foi, ia, aemaise foi, ia, se tasi foi o tama, 90 tausaga le matua o le tama na matou maua atu i ina le NPF Plaza. Ou te iloa le a maimoa ma faafofoga i ai le atunuu i le talanoa a le tama nei, e matua e le talitonu lava o se 90 tausaga. Ae sao atu ma lona afafine, o lona afafine ua matua. Ia na fesiligia lea pe ua fia tau mai ua 90 tausaga. Ma ou te fai atu 90 tausaga lea, e le o mafai ona toe savali. A o le 90 tausaga lea, ua mafai ona fealuai ona fofoga faitele. O le memory ia o le, o le toeaina, matua kilia ma ona manatua, lelei le tautala, leai se mea ua faaletonu. O i ina e atagia ai le lelei o le tausiga. E le gata i lena, ia atonu foi o se tama e malosi i le, i le lotu ma faapea, ia aua tatou te talitonu lava i mea na, a, a faapea te toaga e te tatalo ma toaga i le Atua, ia, e faapena lava. Ia, e i ai foi le tala foi lele e masani ai tatou faale-Tusi Paia, ia, e ava i lou tama ma lou tina, e le pine la, se tasi lea o toeaiina e pine ai lena tala, a ia, po o lea sa matua usitai i le toeaina lea i ona matua, vaai la i le mea lea ua Ua faalevaleva ai le Atua ona aso e oo mai i le taimi lenei. O le a e maimoa ma e toe faafofoga i ai i le tatou kilipi lea. O le a toe faaemo tasi atu, ia, aua le maimoa pea o le tatou atunuu, aemaise o nai aiga. Ma e avea foi lea kilipi e momoli atu ai foi faamanuiaga i le Aso Sautama o i latou uma lava. Ia, o le a e maimoa mai, a maea la ona e maimoa ma le kilipi lea, ia, o le a tatou toe taliu mai i le tatou malologa. Ia, o le a faapena loa lea ona e maimoa mai. Tatou te talanoa te isi, ona e maimoa mai lea i le sei lea ua leva ona e talitali mai, outou ia e toaiva, ia, lea sa outou laulauina atu. Ia, manuia foi lau tapuaiga, ia, ae o le a e maimoa mai i le tatou kilipi toe taliu mai, faaauau tatou polokalame ma le tatou sei o lenei afiafi. Faafeiloai atu Samoa i lenei vaega o le polokalame o le Tautai Ae i lenei foi afiafi. Lea matou te faasalalau tuusao atu i le nofoaga lea o le Plaza. Ioe, faapea foi Niu Sila e le faia ni Plaza i inei i Samoa. Ia, o lo o toatele le mamalu lautele o le atunuu ona o lea e faasifo agai i le weekend mo le Aso Sa o Tama. O le auga lena o aute ua ala ai ona tuuina atu le tatou faatalatalanoaga lenei. Ia, aua foi nisi e fai ni a latou tala lelei e uiga i nai tama ma lo latou aso faapitoa i le Aso Sa o le a gafua nei. Lea la ua ou sau, ou fetaui ai i le tagata lenei, faapea au se tamai tamaitiiti talavou, ia ae lelei pea le tuuina atu o le avanoa i si au uo lea e faailoa atu lona suafa, ia pe ua fia foi le matua o lona soifua. Ia, fai sau saunoaga, o ai lou suafa, ia a o se i faaaoga ifo lava le ta mic lea faamolemole lava, ia, i le ta camera le la, o ai lou suafa faamolemole lava? O au o Meki Ah Chong, o Ah Chong lou faaiu, o le Saina. Meki Ah Chong, o le a le matua o lou soifua Meki? Ua 91. 91 ou tausaga. Ia, ua 91. A ou te fai atu o lou malosi, o lau fealualuai lea na fealualuai ane i i, a taia ai le tagata 21 e matua taavalevale i le aualatele. E mafai ona e faailoa, o le a le tulaga lea e te tausia ai lou soifua maloloina, aemaise o lou malosi e aoga mo tama la e le i atoa se tai 50 a ua le mafai se savavali? O lou tama i aso ia, o ma te o ma fai faatoaga, fai faatoaga i se totoga mea o kapisi, o pi, o tamato, fualaau. Ia, e masani lava ma, ma mea o talo. E i ai ou uso, isi ou uso na matou o toto talo ma mea o fai. Matou ai ai. Ia, na umi ai lava lea o lou soifua, le oo mai le taimi lenei lea ua 91 ai ou tausaga. Faataua ia te oe le mea o le kapisi, pi, tamako, a, o lona uiga o kukama, fua o faaeleeleaga fa, manaia. Ia ona o le Aso Sa o le Tama, fai sau faamanuiaga mo tama uma o Samoa, ia aemaise foi o le latou soifua maloloina mo lenei faamanatuina o le Aso Sa o le Tama, Meki. Ia ou te faamanuia atu i tama uma o Samoa, ma ou fautua atu ai i mea e tatau ona aai ai, ina e umi ai le soifua ma aua ai ne i maua i le mai suka ma mai faapena, ma mai aua ou te vaai soo lava, o au o le afa Samoa moi lava. O lou tama o le Saina, a o lou tina le Samoa moni lava e le, e le filogia. E o lou tino la, pei foi ona e silasila mai, o te tino Saina. E laiti ou vae, ia, faapena foi ou lima. Ae toe vavave ou lima. Ia, e vavave. E lelei sau kalaki. E leai, ou te le fiafia tele la i mea o le araisa. Ou te le fiafia, ou te ai la i le falaoa. Ia, a o mea la na, o mea ai, mea ai, o le, o le, o le mea aano lava ina i ai le fualaau. Oh. Malo lava, faafetai Meki, faamanuia atu le Aso Sa o Tama i lau susuga, 91 tausaga. O ka o ni tausaga ua faamanuia ai le Atua. Ou te iloa foi e toe maua le isi ou 91. Ia. Tatau ona ova ma le 100 ou tausaga. O te mea na ou te taumafai ai, ia maua se 100 ou tausaga. Aua o tina, o isi na o, na o fafine e maua latou tai 100. A o ka maloloa seasea maua sona 100. E te tau silafia o le a lona mafuaaga? Ou te le iloa la le mafuaaga pe aisea, ia te iloa na o se fomai na te tau. Ia, ok, faafetai tele mo le ta avanoa i lenei vaega o le afiafi. Faamanuia atu i le Aso Sa o Tama ma tama uma o Samoa. Ia, tautuana e ai pea le fualaau. I, manaia. Ai le fualaau, ae aua le igoa le fualaau. Ia, ok, faamanuia le Aso Sa o Tama. Soifua ia. Ia, lea foi ua maua le isi a tatou tina. Pei ona ou fai atu, o le Aso Sa o Tama e faataua i le weekend nei mo Samoa. Peitai, leaga ou te le manao e toe faatalanoa tama aua e omai lava latou toe vivii latou ia. Ae sili le tatou o i le itupa o le au fautuaina o tama. Po o le a se taua o le Aso Sa o Tama, ae po o a foi ni lelei o tama. Lea ua ma faatasi ma le Afioga i le Faletua. Ae lelei lava le avatu o le avanoa i le faletua na te faailoaina ma faalauea lona suafa, ia aemaise foi o le tulaga o lo o i ai i le taimi lenei. Talofa i lau Afioga i le Faletua, ua ou tapa lou suafa faamolemole. Ia, faatalofa foi i lau susuga. Ia, o au o Monika Vaaiga Iosefo Tumanuvao Chin Lang. Ia, Kai umi le faaiu o le faletua. Ia, le afaina. O fea ni afioaga, ia, ma le afioaga foi o lea ua talagafa i ai lau Afioga i le Faletua? Ia, o au e mai le, le nuu o Faleapuna ma Poutasi Falealili. Ia, ae ua ou maupaolo nei i si ou alii mai Solosolo. Ei. Ia, a le isi itu o Samatau, o Talimatau. Talimatau, ioe. Anoamaa i le Anoamaa. Ia, okay, o lea ma te faatasi ma le afioga i le faletua. O, o lea la ua tatou tuvae nei i le weekend latalata o le Aso Sa o Tama. E i ai au nai au faafesili e lelei foi le moto o le pau silafia. O le a le faataua o le Aso Sa o Tama mo tatou i Samoa aemaise oe le tina? Faafetai lava mo le faafesili i lau susuga. Ia, ia te au lava ia le tina, ia pei o lea ua, o le aso nei, lea pei ua amata atu ai foi ona omai e asiasi mai e vaavaai ia ni meaalofa foi mo nai tama. Ia atonu foi lava, atonu foi e tele lava na na oo foi i le Aso Sa Tina, ia e vaaia foi lava ma le agaga fiafia i le matou itupa, ia e sagisagi foi lava tama e o e faatau meaalofa mo tina. Ia peitai o se avanoa faaauro foi lenei ia i matou tina, ia ua omai ai foi e vaavaai nai meaalofa, ia e molimoli ai foi le agaga faafetai i nai tama. Ia, lau tautino, lau, lau le fesili atu po o le a lau meaalofa, ae o le a ou fesili atu i le lapoa. Lea, lea, o lea, po o lea, o le a ituaiga lapoa o le meaalofa mo tama? Ia faafetai lava mo lau susuga mo le faafesili. Ia, o au, e le o i ai sou mafaufau i se ituaiga tele o i ai se meaalofa o ou mafaufauina. Pau le agaga ia te au pe laitiiti pe lapoa, ae ia iloa e tama le taua o le alofa o tinā ia te ia. Pei ua outou faapilia tele matou i le ituaiga tala lea o le taua, a, ae malo lava. O le isi au faafesili ae le i faia sau faamanuiaga. O a ni uiga o le tama e faagalogata ia te oe? E i ai le E tele uiga, a o a ni ona uiga foi e pei e tau faagalogata ia oe si ou toalua aemaise foi o le tama o le aiga? Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia te au ia, o le a ou talanoa sao atu lava au ia i le maua aiga ma si ou foi alii, ia, e o ni uiga faagalogata lava ia te au ia i le maua va. Ia, o taimi foi nei e feagai ai au ma faafitauli, pei o ia e tele ana e faia le galuega ou te faia foi ia te ia o le fautua ma tuualalo. Ia, a oo foi i taimi e lutia ai foi au i faafitauli, ia pei o ia e latalata mai lava ia te au i lea taimi. Malo, oka, sau ai patonu. A, fai sau faamanuiaga lau Afioga i le Faletua. Ia i tama uma aemaise o si ou toalua, ia ma nisi foi o lo o faatama i ai aua le aso, le alo atu i le Aso Sa o Tama. Ia, faafetai lava. Ia, e avea foi lenei itula e momoli atu ai ou alofaaga, ia, aemaise foi o faamanuiaga foi i tama uma lava o si o matou Kolisi Teolosia i totonu o Moamoa, ia, i ni susuga i aoao, ia, amata mai foi i le faatama i le Afioga ia Faatonu, Afioga ia Patele Pesa, Victor, ia, aemaise foi le matou faatama ia le Afioga i le Tiakono ia Faafetai Lalotoa, ia, le Afioga i le Tiakono ia Keneti Sio, ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Lolesio Teo. Ia, le gata i lea, ia, o alofaaga molipo foi mo mo tama uma lava o si o matou Ekalesia i Faleapuna. Ia, le gata i lea, ia, o tama foi o si ou nei aiga i atunuu mamao, ia, o le tama ia Tautua, ia, o le tama ia Neemia, o si ou tuagane, ia, a ua tau tama foi, ia, o lo o faapena ona autovaa atu foi o ia i suega manuia mai atunuu mamao, ia, aua foi aiga, ia, aemaise foi nisi foi o tama o faapena ona na faataua foi i le aso o le a faapea, i lenei vaiaso o le a tatou alo atu ai, ia, ae faapitoa lava o alofaaga foi, ia, i si ou alii ia Norman, ia, o lo faapea o ma omai faatasi e fai ma faatau. Le a le kuka lea o le a fagua ai tama i le taeao, o le a le meaai e pito sili ona momoo i ai le toeaina? Ia, pei o le kama lava lea o size 2 a. E ala ae loa, e maleifua ae loa, ae gaoa loa ma alafau size 2 ma le umukalo vevela. Ia, malo faafetai. Ia, faauma ou alofaaga ma ou... Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, ae faamuliai ai ni alofaaga ma ni faamanuiaga, ia, i le Afioga i le Tiakono i totonu o si o matou au Ekalesia i Faleapuna, ia, le Afioga ia Nikolao Stowers ma le faletua ia Marietta, ia, faafetai tele lava. Ia, faamanuia atu foi le Atua i le alo atu i le Aso Sa o Tama, aemaise foi o le Kolisi ma le Laumua, ia, tatou feiloai foi i nai aso, ia, momoli atu foi alofaaga i si ou atalii susuga i le Aoao ia Pio ma le faletua ia Pua, ia, pe a toe foi atu, manuia le Aso Sa o Tama. Ia, faafetai foi i lau susuga mo le faafesili. Ia. Now that is beautiful. Think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Wings without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. Now how's this for beautiful? No, no, this is beautiful. O le tautua ma le auaunaga o le Maota Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lau sa ma le tele o nisi matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pau o lau sa, aua la te popole. Matou te sapalaia foi ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, Tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Manatua foi, e matuaʻi faasaina le taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 e faatauina ai le Talofa Voucher. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa, faafetai le afio mai, we'll see you again and God bless. The reason why I love Talofa Voucher, it's easy. It's super easy, it's convenient, and you can basically order anything online for Samoa on your phone and really right here from my couch. It's that easy. You just go to www.pacific40.com and then you select from a variety of services that's available on Pacific 40. You can even select a shop that's close to your village. So if you're looking for a way to help your ʻāina in Samoa, this is the perfect way. Pacific 40 Talofa Voucher. For you, for me, for Samoa. Ia, toe taliu mai ia i le tatou polokalame lenei o le Tautai Ae, pei ona ia lenei afiafi, malo lava le onosai, malo le tau lenei vaiaso. Ia, ai ua maea foi ia sina faatulaga foi ia o nai taumafutaga ma sina faamalosi-tino. Ia, fai foi lena ua faatoa taunuu, ia, toma lelei, ia, ona sauni foi lea aua sina faamalosi-tino pe faamalu, ia, aua ou te iloa, ia, ua taimi lenei, ia, lea ua faapena ona faofale le mamalu o le tatou atunuu, ia, i tulaga foi i ai afiafi faaleaiga ma tulaga faapena. Ia, talitonu lava le manatu, ia, o lo o sologa lelei ma manuia mea uma o le tatou atunuu. Mo Samoa, faatalofa atu, ia, i le faafofoga tapuai o le tatou motu i i Salafai. O lea e i ai le faamoemoe o taeao lea ou te tuuvaa atu ai mo Salafai, ia, e asia foi ia aiga aemaise foi o si ou tama i Salafai. Faatalofa atu ai lea i si ou nuu pele i Falelima, le afifio i Tapaau ma nofoaga faalupea, ia alaalatai foi folasa o le fofoga o Papa, ia, Tamafaiga ma upu i le Alataua. Ia, aemaise foi ia o tama uma lava, o lea ou te talatalanoa, a o lea e le i oo atu i le auga o aute o le faamoemoe, le tatou sei, a, lona uiga, e te faafofoga mai, ia, ma e maimoa mai, ia, ae e tatau ona e nofo lelei ma e mafaufau i le tatou sei, ia, lea o le a fai. Ia, e faatalofa atu foi ia i Salafai, ia, o i ona tupu ma ona ee, ia, aemaise foi, ia, o tulaga e pei ona i ai faafeagaiga. E le faagaloina le tapuaiga foi a Manono ma Apolima, ia aemaise foi o Upolu nei, ia i Apia, ia i le tatou taulaga i Samoa, ia faamalo le onosai. Ia tatou talatalanoa foi lele i nai tama ma lo latou foi sao, e tau le tama o le ivi tu, tulou a le faafofoga a le atunuu leaga o upu ia e faalupe ai tatou o tama. I totonu o tatou aiga, ia o le ivi tu lea o le aiga, ia po o le backbone o le aiga. A, a leai se tama, ia ua faaletonu foi ma vaivai le auvaa o le aiga. ia, po o le ulu foi o le aiga pei ona taua ai, ia, ae tau ia nai tina fai mai o le ua, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ae fai mai le tala foi lele, fai mai e mo'i lava o le tama o le ulu o le aiga, ae o ika le fafine, e milomilo lava aua o le manatua o le ulu tulou, Ia, o lea e saofai i luga o le ua. E pule la le ua i le mea e agai i ai. Ia, talosia e le o maua ai oe. Ia, le isi tama foi lele, na o le fia kama mai lava, ua tasi lava le tala a le fafine, nofo aua ne i e alu i se mea, nofo. Ia, ia ae le afaina lena tulaga, leaga o lea tatou te talanoa i le sao o tama, ia o tatou aiga, le sao o tama i lo tatou atunuu, tulaga o lo o i ai ona atinae ma le taitaiga o le tatou atunuu. Ia, pei lava foi ona fai atu, ia, e avatu foi le faamalo i le mamalu o le tatou Malo e pei ona i ai le aso lea na faapaleina ai, ua fetaui foi ma le Aso Sa o Tama. O ia foi o lo o faauluulu ai le tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai lenei taimi. Ia, e le gata i lena, ia o oe o lo o avea ma tama o le aiga, o le sao o le aiga, a, aua o i tatou e faasaosao i o tatou aiga. Talosia, ia o sao ma amiotonu lau, lau taitaiga o lou aiga. Aua ne i e taitaia lou aiga i ituaiga taitai foi lele, ia taitai pule ma le saua, a, talosia ia a o i ai se tama ma se sao o se aiga, ia o lo o pulea lona aiga i le filemu, a, ia maua ai le nofo fealofani. O le auga lena ma le faamoemoe o tatou o mea nei o tama, ina ia fealofani ma faamaopoopo lona aiga. Afai foi o oe se tamai tama o lea faatoa e i totonu o le circle lea o le ua tau nei oe o le father, a, ua tau oe o le dad, a, lea faatoa e i totonu o le circle lena. Ia, o le taimi lenei, ia, e le tatau ona e toe manatu ane faa, faatama talavou, a, ua e tatau ona e act as a tama, a, ia amata atu ona atinae ma faufau lou olaga faa i le tama i le taimi lenei. Leaga o le mea moni lava, e i ai le isi tama, a tau atu fai atu o oe o le tama, ae fai mai e matua ignore, a, ia, A o le taua ia, e leai se eseesega ma le mea o le tagata foi lele ua atoa le 36 pe 56 ae fai atu ai, ae fai mai, o au lea faatoa 22. O le mea moni lava, ua e melea faamanuiaga a le Atua na ua e maua i le tausaga ma le soifua. O isi, e talo talo seia oo i le 50 tausaga. A ia, ia tatou talatalanoa leaga o lea tatou te i ai sa afiofiga o tama. Avea foi lenei taimi, A o le i agai atu tatou sei lea ua talitali ai le tatou atunuu, ia, e momoli atu ai foi faamaisega i aiga o lo o feagai ma le ao pogisa o le faanoanoaga i le taimi lenei ona ua mafatia i le tulaga o toesea, ia, ma misia foi mafutaga ma tama. Ia, afai foi o lena ua failangi folaga o le tama, aua e te faanoanoa. Taumafai e solisoli mulivae ia ma solisoli aao ia i galuega na fai e tama i totonu o lou aiga, le galuega sa fai e lou tama ia te oe, na mafua ai ona e atamai, na mafua ai ona e maua le galuega, na mafua ai ona e maua le malosi ma malo ivi o lou tino. Ia, e le gata lena, afai foi o oe o se tama o lo o feagai ma mafatiaga foi lele i le mea lea tatou o le fasi toalua, tulou le faafofoga a le atunuu, Ua tatau ona sui lou olaga. Ioe, afai foi o oe se tama, ia, o lo o i ai pea i tua o le tulaga o le, a, ia, o, o vaega foi ia e te le tau faailoaina, toaga e tatalo i le Alii. Fesoasoani foi tatou tina i tatou tama, alolofa ia i latou, ia, faamanuia foi le Atua ia outou tama, ia, ua tele tou tina. Ua tele, ui lea, ia, o le a tatou see i le auga autu, o le auga o le faamoemoe o le afiafi lenei. Ia, i le tulaga i ai le tatou sei. A o le i agai atu la le tatou sei, se i toe laulau tasi atu ai i latou nei, Fuatino Iosefa, Sharon Elisaia Salea, Filipo Lopaoo, Mary Auapaau, Faasoa Ioelu, Auamalie Kalameli Tuala, Tuni John Sene Afaese, Salu Lavea, o i latou na lea o le a fai ai le tatou sei i le afiafi lenei. Aua la ne i galo, lea o le a e maimoa tuusao mai i le tatou sei, lea o le a faia, Ia, po o ai lea o le a laki i le tatou ticket. Ia, ae o lea o le a fai le tatou sei. Ia, o lea o le a pe toe nai sekone. E, le toeitiiti lava ready le tatou sei. Ia, lea ua ready le tatou sei. 3, 2, 1. Faasoa Ioelu, Faasoa Loelu, ah, Faasoa Loelu. O le kau pē lou fatu Faasoa. Ia, Faasoa Loelu, o oe lea ua lea ua manumalo le tatou ticket. Pei lava ona ou fai atu, e le faigofie le mea. Ah, vaai o lea na tau vili atu le tatou, le tatou spin. ua tau mamau gila o le tatou a, ia lea la na vili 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 lava ou te vaai atu, sole, faapea ailoga nei ona te i ua le tu i se tagata ae tu nei i le a foi i le va foi lele a, ona ou te vaavaai atu ma ou faalogoina e lou tino le vaega ia e toavalu ia, o la e matua taufai tatalo lava i le tulaga. A o lea la ou te vaai, pei na malosi la le tatalo a Faasolo Elu. Ia, lea ua manumalo, Faasolo Elu, Faasolo Elu, o le sui lena ua manumalo. O le a fesootai atu le tatou, tatou ofisa, ia, i lau susuga, ia po o lau Afioga foi Faasolo Elu, o le a fesootai atu, ia ma faatalanoa foi, ia, i tulaga foi masani, ia o le a le fa, le pe faafefea ona, ona piki lau ticket, ia pe po o le a se aso, ia, o le a faatalanoa atu pea, ia tamaitai la lelei o le matou ofisa nei, Ia, e pei ona feagai ai ia ma le tulaga o i ai le tatou matematega ma le tatou taaloga, ia, e pei ona i ai. Congratulations Faasoa, faafetai atu foi ia i latou uma ia sa i luga o le tatou top eight lea, ia, na mafai ona vili o latou igoa i le tatou se i pei ona ou fai atu, aua e te faanoanoa, e le mua uma nei vaa. Pau lava le mea pito sili ona taua, o lea na tou molimauina ma tou faafofoga mai, o lea na auina tuusao atu lava le faiga o le tatou se. I mea ane, ia, ou te iloa, e leai lava ma se isi o matou e tau aiga ia Faasoa. Ia, ina ia, aua o le mea lava lena a tatou faapea pei lava le alii lau vaai e kegi ma Faasoa, pei lava le alii lau vaai o lona tausoga, o lona tiga ma lona tama ia Faasoa. Leai, e matua mamao lava se ma relationship foi lele ma se ma fesootaiga, se ma connection, ia, ma Faasoa. Ia, ae congratulations Faasoa, malo lava le taalo ia i latou uma lava na taalo ia i le tatou taaloga lenei. Ia, e pei ona i ai le tatou ticket. Ia, e te sau la i nei Samoa, ona e toe foi atu lea, ia, e pei ona i ai le tatou ticket lena. Ia, ae i ai le manatu, ia, o le taualuga ai foi lena o le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, e pei ona i ai ia le tulaga, ia, o le tatou sei, ia, ma le tatou vili lea mo se isi o le a manumalo i le tulaga e pei ona i ai le tatou sei lenei, ia, mo i latou, ia, manumalo i le tatou ticket. Ia, taualuga lea o le faamatalaga e momoli atu ai ia faamanuiaga o le Aso Sa o Tama mai le Pulega nei a le Blue Wave TV i le Afioga i le Alii Pule, ia, Afioga i le Faaaloaloga, ia, ia Anae Martin, ia, aemaise foi, ia, o le Afioga foi i le Alii Pule o le tatou Alaata i Samoa nei, ia, le Afioga ia Misa Pila, ia, e matou te, aemaise o le Pulega ma le aufaigaluega, ia, ma vaega eseese o le Blue Wave TV i Niu Sila ma Samoa, e momoli atu ai o matou alofaaga ma o matou faamanuiaga mo le faamanatuina o le Aso Sa o le Tama i tama uma lava o Samoa ma tama uma lava o po o paaga ia le tatou ala atala nei. Faafetai tele lava mo la outou lagolago ia ua taunuu mai ai i le siui ia o lenei vaiaso ia ma faataunuuina o le tatou faamoemoe ia e pei ona i ai le tatou sei lenei ia mo le tatou ticket. Ia ae manuia lenei afiafi, manuia le weekend. Faasoifua ia.